Эрилик Эрэстиин Бөтүҥнэр Кэпсээн Нуучча омук Саха сирин була илигинэ, сахалар үрэх бастарын аайы ийэ уустаан сылдьаннар ким бөҕө, харса суох киһилэрин тойон туттар эбиттэр. Тус-туспа аҕа уустарын икки ардыларынааҕы иирсээн таҕыстаҕына, ону сэрии быһааран, ким кыайбыт ийэ ууһа ол тойон буолара үһү. Ол курдук олороннор, арай биир бириэмэҕэ баайынан-дуолунан, аймаҕынан-чаҕарынан охторон Дыгын диэн албан ааттаах киһи бүтүн саха норуотугар тойомсуйар киһи үөскээбит. Бу Дыгын билиҥҥи Дьокуускай куорат оннугар Сайсары күөл таһынааҕар таһыгар олоҕурбут, сүүһүнэн ааҕар үрүҥ-хара сүүрүктээх, төһө эмэ элбэх кулут дьонноох, хас эмэ харабыл бухатыырдардаах, кырдьык даҕаны тойоҥҥо сөптөөх сүдү киһи эбит. Дыгын тойон бэйэтин ийэтин уустара үрэх бастарынан сылдьан атын ийэ уустарын тойонноругар Дыгыҥҥа кэлэн хобулааталлар эрэ, саалаах-саадахтаах, аттаах-атыырдаах төһө эмэ сири сэрии дьонун ыытан кыртара кыртартаан кэбиһэн баран баайдарын-дуолларын үүрдэрэн ылан баайын хаҥатынар, биитэр бэркэ абыраатаҕына бэйэлэрин туттаран аҕалан кулут оҥостон олорбут. Маннык сураҕын истэ-истэ оччотооҕу сахалар тойоммут Дыгын Боотур диэн ааттыыр эбиттэр. Онон Дыгын сэрии дьонун элбэҕи тутан ону баһылыктыырын иһин Боотур диэн дуоһунастаах тойон аатырбыт. Оччотооҕу бириэмэҕэ билиҥҥи Амма улууһун сиригэр Амма үрэххэ Арыылаах хочотугар сэттэ ини-бии дьон олоортор. Бу дьон ыраах иһиллэр ааттара Бөрө Бөтүҥнэр диэн эбит. Оттон биир-биир ааттарын-суолларын араартаан аахтахха, Маһарах диэн барыларын убайдара бэрт көрсүө, көнө, күөх оту тосту үктээбэтэх дьиэ киһитэ эбит. Урут төрөөбүтүн быһыытынан бары бырааттарыгар тойонноро буолбут, бары уолаттартан ойохтоохторо диэн соҕотох кини уоннааҕы алта кыра уол бука бары ойоҕо суохтар. Иккис Мас Өнүкүй ааттаах-суоллаах ойуун, онтон ураты биллэр идэтэ суох эбит. Үһүс, Өргөлөй Бэргэн, былыргы ох саанан ааттаах ытааччы, ол иһин бар дьоно Бэргэн диэн хос аат биэртэр. Төрдүс, Чохунай Дохсун, бэрт куһаҕан киҥнээх, туой кыргыһыы дьарыктаах кыыһырдар эрэ сэптэнэн-сэбиргэллэнэн өлөрсөрдүү тэринэн барарын, ону туой убайа Маһарах буойан тохтотор эбит. Онон арай кэргэттэриттэн Маһараҕы эрэ аанньа ахтара үһү. Бэһис, тиэтэйбит, барыларыттан уһулуччу ат бөҕө, кус, быһый, туруору да дьүһүнүнэн бөҕөҕө мөрсүөннээх, быһыйга быһыылаах олус бэрт киһи эбит. Атын ийэ уустара атаҕастыыр күннэригэр кини өрүһүйүө диэн ийэтин ууһа бүөмчү саныыр киһилэрэ. Алтыс, Боллох, хайтаҕа-туоҕа биллэ илик сүүрбэтин эрэ туолан эрэр оҕо киһи, Сэттис Сэгэттэй, саамай кыра уол, сүүрбэтин туола илик, барыларын баһыгар баар-суох бастыҥ маанылаах оҕолоро. Бу дьон бары биир дьиэ кэргэнэ буолан, биир баайдаах, үптээх-астаах, орто сэниэ ыал эбиттэр. Кинилэр төрөөбүт ийэлэрэ аҕалара өлбүттэрэ өр буолбут, аҕаларын оннугар Маһарах, ийэлэрин оннугар кини ойоҕо эбиттэр. Бу дьон чугас ыаллара диэн арай билиҥҥи Амма улууһа Кэнньэ нэһилиэк сиригэр Хотуйа үрэх чугаһыгар Сыҥаһа диэн алааһы тула Илин Хаҥалас улууһа Наахара нэһилиэктэрэ төрүттэрэ сүүс бөһүөнчэкэ кэриҥнээх киһилээх ийэ ууһун дьоно олороллор үһү. Бу халыҥ ийэ ууһа ыраах иһиллэр ааттара Наахаралар диэн. Бу дьон Дыгын Боотуртан төрүттээх дьон эбит. Онон кыра быстах ийэ ууһугар улахан суостаах-судаллаах, чиэстээх хааннаах дьон эбиттэр. Били Бөрө Бөтүҥ уолаттарын кытта бииргэ төрөөбүт дьахтар бу Наахаралар биир улуу киһилэригэр эргэ тахсан, Бөдьөкө диэн биир уолу биир уол оҕону төрөппүт. Ол оҕо туран эрэр туран эрэр бүтүн Наахара маанылаах ыччаттара эбит. Икки ыал ийэ уустара төһө да уруулуу, төһө да чугас буолтарын иһин бэркэ кэлсэн-барсан, сынаҕалаһан билсибэт этилэр. Оннооҕор Бөтүҥнэрэ били Бөтүҥнэргэ били сиэннэрэ Бөдьөкө кэлэ-бара сылдьыбыта сылдьыбата үһү. Онон бэйэлэрин икки ардыларыгар тэйиҥитик олоортор. Ол да буоллар, өстөрө суох эбит. Били Бөтүҥнэр уолаттара Маһарахтан ураты алта кыра уол саас аайы илин, аллан, арҕаа салаа үрэхтэригэр Нуотараҕа, Милгэ бултуу-алтыы баран хаалан бараннар сайын от үлэтин саҕана киирэр эбиттэр. Бу курдук сааскы өттүгэр бултаан баран сайын от үлэтигэр үлэтин саҕана хас эмэ ат ындыытынан үөрбүт балыгы, хаппыт кыыл таба, эһэ этин ыҥыртан киирэр үгэстээхтэр. Арай биир күһүн баҕадьы саҕана Наахаралар чугастарынан баҕадьылаабыттар. Ол баҕадьыга Бөтүҥнэртэн Маһарах ойоҕо Тиэтэйбит, Боллоох, Сэгэттэй буоланнар түөрт киһи баартар. Тиийэннэр баҕадьылыы сылдьаннар били сиэннэрэ Бөдьөкө оҕо таайын Маһарах ойоҕун туойан ыллаабыт. Бөтүҥ уолаттара маны истэн атаҕастаан элэк тутар дии санаан сиэннэрин Бөдьөкөнү тутан ылан охторон сыайатыгар хаары дэлби симэн уонна батыйанан сыайатын тырыта кэйэн кээспиттэр. Бөдьөкө бу курдук атаҕастаммытын Наахара бастаах кырдьаҕастара билбэккэ хаалбыттар. Ол күн үчүгэйдик эйэ дэмнээхтик баҕадьылаан балык таһааран түҥэттэн тарҕаспыттар. Наахаралар киэһэ дьиэлэригэр тиийэн баран Бөдьөкө атаҕастаммытын дьэ истибиттэр. Ханнык эрэ атах бытах киһи буолбатах, бүтүн ийэ ууһун маанылаах ыччата атаҕастаммыта барыларын үрдүнэн баттыгас курдук көстүбүт биир саамай кырдьаҕастара «Көр эрэ бу маҕайаллаахтар биһиги диэтэх сүрдээх ийэ ууһун Дыгын Боотур удьуордарын биһигини атаҕастаатахтарына аны биһиги кинилэр тэпсилгэннэригэр олоруохпут дуо диэн ийэтин ууһун бастаахтарын ыҥыттаран сүбэ тэрийдэ. Дьэ, бүтүн ийэ ууһа бары да хааннара хамсаабыт. Мустан сүбэлэһэн баран сэриилэһэр сөп диэн тыл буолбут били мунньах тэрийбит кырдьаҕастара эттэ. Өргөлөй Бэргэн ытааччыта бэрт, тиэтэйбит бөҕөтө бэрт, онон биһиэхэ туруктаах киһи суох. Аны сайын улуу тунах буолуор диэри кистии саба сэрии сэбэ тэриниэххэ. Уонна кыра уолаттар сыл аайы илин үрэххэ бултуу тахсаллар. Ол бириэмэҕэ Маһараҕы быһа тутан өлөрүөххэ, оччоҕо кыра уолаттар дьаһайар киһилэрэ суох буоллаҕына, бас-баттах киирэн биэриэхтэрэ. Билигин ыксаабыт ыксаабат сөп уонна хоргутуспут да быһыыны биллэрбэт сөп диэн сүбэ тэрийэн биэрдэ. Улуу кырдьаҕас тылыттан туоруохтара дуо, бары сөбүлэһэн тарҕастылар. Наахара ийэтин ууһа биһиги Ааттаах-суоллаах Дыгын Боотур аймахтарабыт, онон биһигини саха урааҥхай ким даҕаны атаҕастыа суоҕа диэн урукку өттүгэр бигэтик сананар бэйэлэрэ маннык хара баттыгастаах улаханнык соһуйбуттар, хаһан даҕаны баттыгастан улаханнык соһуйбуттар, хаһан даҕаны кинилэр күүппэтэх суолларыгар түбэспиттэр. Ол да буоллар, аҕыйах ахсааннаах хонугу хонон баран бу айылааҕы оҥорторун туһугар Аан дойдуга төрөөбөтөх курдук төнүннэриэхпит, кэлбэтэх курдук кэҕиннэриэхпит, кинилэр баҕас бөрө бөтүҥнэр туохтарын тэбинэн атаҕастабыллаах буолтарын биллэриэхпит диэн, онон санааларын дуйданар эбиттэр. Өссө сорохторун санаатынан сибилигин утарыта баран өлөртөөн-өһөртөөн күл гынан көтүтэн сүөһүлэрин-астарын үүрэн аҕалыах баара дии саныыллар. Ол да буоллар улуу кырдьаҕастарын тылын кэһиэхтэрин сатаммат, онон быйыл кыһын оҥостор буоллулар. Оҥостунуулара диэн кэмэ суох элбэх оҕу, ох сааны, үҥүүнү, батыйаны, куйаҕы, ат туйаҕын тэринэр эбиттэр. Бу кыс үөһэ быһа уус уһаннаран тэриммитинэн бардылар. Бөрө бөтүҥнэр маннык айылаах илбистээх сэрии сэбэ кинилэр эттэригэр-хааннарыгар ананан оҥоһуллан эрэрин билбэттэр. Ол да буоллар уруккуттан адьас сэрэҕэ суох буолбатахтара, бэйэлэрин быстахтык сананар буолан кэм Туораттан өлөрөн алдьатан кэлэр күннээх буоллахтарына бэйэни көмүскэнэр бэлэм сэптээх этилэр. Онтукаларыгар эбии бу айылаах алдьархай түбүлээри турарын тугунан билэн сэрэниэхтэрэй, сэрэх суоҕа. Үлэлээбиттэрин курдук үлэлээн, олорбуттарын курдук олорон бу кыһыны туораатылар. Сыл аайы саас, кулун тутар ыйга кытарах биэни тутан кымыс мунньан, ыам ыйын саҕана ыһыах тэрийэн сүөһү өлөрөн, мас өнүкүй ойууну кыырдаран ыһыах ыһар идэлээх эбиттэр. Бу кинилэр мүдүрүннээх бүтүн сылы этэҥҥэ мүччү түспүт үөрүүлэрин малааһыннарын кэриэтэ буолар. Ыһыахтарыгар хантан чугас ыаллаах буолан бар дьон мустуой бэйэлэрэ эрэ оонньуур-көрүлүүр этилэр. Урукку куолуларынан бу саас үөһээ кулун тутар ыйтан үс кытарах биэни тутан ылан ыан аһаан, сороҕун чорботон хаһаанан истилэр. Дьэ бу саас үөһэ от-мас чэлгийэ көҕөрүүтэ мунньуллубут кымыстарын иһээри ыһыах тэрийээри тэриннилэр. Саамай чугас ыаллара Амма улууһун Дьоҥку нэһилиэк сиригэр Амма үрэх арҕаа өттүгэр арахсан тахсан, Быкы үрэх төрдүгэр аалай маҥаас аттаах Лампа бухатыыр диэн киһи олорор эбит. Бу ааттаах бухатыыр сааһынан кырдьа баран эрэр киһи этэ. Бу да киһилэрин кытта улахан билсии-көрсүү хотон суоҕа. Арай биир сарсыарда тойонноро Маһарах эттэ: «Бөөлүүн бэрт да куһаҕаннык түһээтим, бука сүгүн олорумаары гынныбыт дуу ханнык эрэ». «Убаай, ол туох куһаҕан түүлү түһээтиҥ?» диэн кыра уол сэгэттэ ыйытта. Маһарах көрсүө сэмэй муҥутаан маны кэпсии барбата. «Нокоо, Өргөлөй, икки хонон баран ыһыах ыһыллыа, бүтүн бүгүн баран ыалбытын Лампа бухатыыры ыһыахха ыҥыр, өйүүн кэллин» диэтэ Маһарах. Уол үөрбүт-көппүт курдук ээх диэтэ. Сарсыарда аһылыктарын аһаан баран били соругун толоро Лампа бухатыырга баран хаалла. Бары туран ол күн үлэлээтилэр, хамсаатылар, уруккуларын курдук олордулар, киэһэтигэр уоллара Өргөлөй кэлэн «Лампа ойуун өйүүн кэлиэх буолла, бэркэ сөбүлээтэ» диэтэ. Эппит икки хонуктарын хонон баран, били ыҥырыылаах Лампа бухатыыр кэлэн кымыстарын иһээри үөрэ-көтө бэлэмнэммиттэр, алталаах-сэттэлээх күөх эбириэн атыыр оҕуһу өлөрөн, этин дэлби буһаран, айылгы бөҕөнү тардан, куолуларынан мас өнүкүй ойууну кыырдарбыттар. Ойууннара ортолуу кыыран иһэн, туох үлүгэрэй арыылаах эбэ хотун ортотунан илбис кыыһа ыллаан киэҥ халлаан өрөһөтүнэн төттөрү-таары битийэн ааста, туох үлүгэрэ тураары гыннаҕай, сүгүн олорумаары гыннахпыт буолуо диэн кутура былаан көрүүтүн кэпсээтэ. Лампа бухатыыр «Айыы кэйии инньэ диэн сэттээх саҥаны саҥарба, сэлээннээх тойугу туойума, ол эбэ хотун хаптаһын быыстааҕынан халбарыйдын, уллуҥах устата уларыйдын» диэн алҕаата. Ити итинэн ааһан ойууннара кыыран бүтэн, бары төбүрүөннээн олорон били эттэрин сиэн, кымыстарын иһэн көр-нар буолла. Аһаан-сиэн бүтэн уолаттар туран кылыйсыы, ыстаҥалаһыы кэрийэн тэрийэн оонньоон бардылар. Кырдьаҕас тойон убайбыт Лампа бухатыыр омук өһүк буолбатаххын, бэйэ убайа буоллаҕыҥ, бу уолаттары кытта биир эмэ суол оонньуута оонньоотоҕуҥ дии, диэн Маһарах көрдөстө. Онуоха Лампа бухатыыр сөпкө этэриҥ эттэҕин да, кырдьа бытаара быһыылаатым, ол эрээри бу илибин тиэтэйбити үчүгэй ыччат үөскээн эрэр дииллэр, ону мин билиэхпин баҕарабын, онон кинини кытта тустан көрүөм этэ диэтэ. Бары бэрт сөп диэн үөрэн-көтөн туран, икки бухатыыры сыгынньахтаан туһуннарардыы бэлэмнээтилэр, икки бухатыыры тустар тулаһаларынан икки өттүгэр илдьэн туруортаан баран иккиэннэригэр иккилии киһи тыстаах баттахтаах аас маҥан биэ тириитинэн иннилэрин тиирэ тардан хаххалатан киллэртээн баран таҥастарын төлүтэ тардан кэбиһэллэрин кытта икки бухатыыр хапсан ылан халбарыйсыбытынан бараттар. Онтон мантан харбаһан көрөллөр да, кыырт хардааччы курдук аһарсан сыыһа-халты харбаһан тэбис-тэҥҥэ көрүлээтилэр. Күөс быстыҥа холоһон көрөн баран лаампа бухатыыр эттэ: «Чэ, түксү, хайабыт да өтөр кыайсыа суохпут, онон оҕом, иним кырдьык үчүгэй киһи үөскээн эрэр эбит. Буутун этэ бустаҕына, холун этэ хойуннаҕына былыргы мин саҕа бухатыыр буолсу» диэн уурайан туран киһитин хайҕаата. Аһыыллара-сииллэрэ, көрдөрө-нардара уурайан, тойон ыаллара ыалларын лампа бухатыыры атын ындыытынан эт арыы кэһиилээн атааран кэбистилэр. Бу ыһыах кэнниттэн куолуларынан алта кыра уолаттар илин Мил Нуотара үрэхтэригэр бултуу баран хааллылар, дьиэлэригэр арай Маһарах ойоҕунаан иккиэйэҕин хааллылар. Уолаттара барбыттарын кэннэ аны бии кыһын ыан иһэр кытарах биэлэрин ыыталаан баран кэс биэлэрин тутан ыан иһэр идэлээхтэр. Кымыстарын аһаабыттарын ордугун дьиэлэрин иһигэр ииннээхтэригэр улахан сири иһиттэри батарынан кэккэлэтэ ууран онно кутан хаһаанар идэлээхтэр. Ону били уолаттар киирдэхтэринэ сайыҥҥы ыһыах диэн эмиэ көрүлээн-нарылаан аһыыр-сиир этилэр. Маһарах ойоҕунаан бу сай үөһэ сайылаан олорон куолуларынан биэс-алта улахан холлоҕос кымыһы хаһаанан биир сааһын тухары кур эримэх байтаһын биэ маска арыллыбытын өлөрөн ууран, дьэ уолаттарыгар элбэх кэһиини мустулар. Саастара баранан сайылыкка тахсар кэм буолан барбыт, бу кэми былыргы саха Улуу тунах кэмэ диэн ааттыыр эбит. Ол улуу тунах диэн сайыҥҥы үрүҥ ас тахсар кэмэ буолар. Мантан инньэ уолаттара даҕаны кэлэн сайыҥҥы отторун үлэтин эҥин бэлэмнэниэхтээхтэр этэ. Бу курдук олордохторуна сиэннэрэ Наахара ыччата Бөдьөкө дьаарбайа кэлбит. Маһарах кыһыҥҥы иирсээннэрин билбэт буолан, сааһыгар сылдьыбатах сиэнэ дьаарбайа кээлтигэр үөрэн-көтөн сиэллээх улахан чороон айахха тобус толору арыылаах кымыһы бэйэтинэн көтөҕөн аҕалан айах туппут уонна сэттэ сиринэн биттэхтээх туос сандалыга түллүө диэн биттэхтээн оҥоһуллубут остуол били байтаһын биэтин уллугун уҥуоҕун бүтүннүү буһаран маанылаабыт. Таайын үтүө күндүтүн сиэн оҕо үөрүүнэн-көтүүнэн аһаан-сиэн баран барарыгар «Таайым, биһиги сарсын ыһыах ыһабыт, онно эйигин ыҥыра кээттим, онон баран биһигиттэн маанылатан кэл» диэбит. Ону истэн Маһарах Наахаралар кинини дьэ билсээри-көрсөөрү кэлэн сылдьыбатах бэйэлэрэ дьэ кэлэн сылдьан, хаһан даҕаны ыһыахтарыгар ыҥырбатах бэйэлэрэ дьэ ыҥыран эрдэхтэрэ, аккаастыа дуо, үөрүүнэн дьэ сөп, сарсын эрдэ тиийиэм диэтэ. Сиэнэ Бөдьөкө тахсан барарыгар иннигэр-кэннигэр түһэн бырастыылаһан атаарда. Бу күн Маһарах сарсын ыһыахха миинэн бараары атын көрдөөбүтэ ата өһүтэн хаалбыт. Омук өһүк дьоҥҥо ыҥырыллан ыһыахха барарыгар суох суос сатыы барара эмиэ саат, Дьэ ол иһин айаҕалыы сатаан тиҥэһэ аты тутан баайда. Бу түүнү хоннулар. Сарсыҥҥытыгар туран дэлби оҥостон, киэргэнэн баран дьэ, ыҥырыылаах ыалыгар били тиҥэһэ атын миинэн баран хаалла. Бу айаннаан күн күнүскү аҥар буолуутугар ыҥырыылаах дьиэлэригэр сыҥаһа диэн алааска тиийдэ. Ыалыгар тиийэн баран көрбүтэ биир да киһи суох, ханна эрэ барбыттар быһыылаах, дьиэ иһигэр-таһыгар имириир тыастаах суох эбит. Маны көрөн бэркэ муодарҕаан ханна барбыт буоллахтарай диэн дьиэҕэ киирэн уоту булкуйан көөртө, уоттара саҥардыы умуллубут, күлэ сылаас сытар, тахсан суоллаан көөртө киһилиин-сүөһүлүүн Амма диэки барбыттар. Ээ, Амма үрдүгэр саҥа дьиэ туттубут буоллахтара, ол малааһыныгар миигин ыҥырбыт эбиттэр дии, кэбис, манан суоллаан баран булуом дии санаан, атын миинэн барбыт сирдэрин устун суоллаан бара турда. Тыаны мүччү түстэр эрэ Амма үрэх үрдүгэр тиийэн хааллардаах этэ. Аҕыйахтык хаамтаран били тыаны мүччү түһэн Амма үрдүгэр бэс чагдаҕа тиийбит арай чагда ортотугар чугас-чугас сир аайы уот оттуллубут, Туох быһыытай диэн мунаахсыйан үчүгэйдик чинчийэн көрө испитэ, дьон бары үҥүүнү, батыйаны илиилэригэр туппуттар, кэһэхтээх кэһэх диэн ох гына кэһэхтээх оҕу кытта кураахтаах ох сааны санныларыгар сүкпүттэр, толору сэрии бэлэмин бэлэмнэммит дьон уот кытыытынан үөмэхтэһэ сылдьаллар эбит. Маны көрөөт дьэ сэрэйдэ. Көр эрэ бу маҕайдар миигин албыннаан өлөрөөрү гыммыт эбиттэрэ. Ол иһин кэргэттэрин оҕо Оҕону-дьахтары манна киллэрэн кистээн баран дьиэлэригэр тоһуйан өлөрөөрү оҥостубуттар дии санаан эргиллэн хайыһан куотардыы өйдөннө, ол икки ардыгар наахаралар көөртөр. Кэнниттэн дьөрбө, дьөрбө оҕус диэн 100 оҕу холбуу баайбыт. Дьөрбө оҕу далбаатыы-далбаатыы үөҕэн кыраан хаһыы-ыһыы бөҕөнү түһэрбиттэр. Бу хаһыытыыр хаһыылара үөҕэр мөҕүүлэрэ Үөҕүүлэрэ маннык эбит: Бөрө Бөтүҥ бөтөстөрө Киэҥ Амма хотун дьоллоох ньууругар саргылаах мындаатыгар туора тотон кэлэрги байан биһиги атаҕастабыллаах буола оонньообук эһиги атаҕастабыллаах буола оонньообуккутун өҥҥүтүн өҥнөөн, суолгутун суоллаан күллэри көтүтүөхпүт, имнэри сүтэриэхпит. Бу баа Бу баарын усталаах туоратыгар күрэс, күрэс дии-дии дьөрбө оҕу далбаатыы хааллылар. Маннык сүрдээх кэптээх быһыыттан Маһарах сүргэтэ ыстаммыт, кэлбит суолун устун төттөрү дойдутун диэки көтүтэ турда. Ол иһэн эккирэтэн ситэн өлөрүөхтэрэ диэн куттанара сүрдээх, хаһан да маннык быһыы буолуо диэн сэп-сэбиргэл диэн суох этэ. Бу айылаах буолуом иһин атым сүтэн хаалбыт ээ, улахан атым баара буоллар кинилэргэ ситтэрэ оонньуом суох этэ. Били уолаттар суох буоланнар хайыах баҕайыный, бу дьон сүгүн олордоллорун ааһаллар, күр, үп, күдэн баай буолар хаалыа буоллаҕа, дьиэбэр тиийээт дьахтарбын эрэ ылаат уолаттарым баар сирдэригэр күрүөм буоллаҕа диэн саныы истэ. Дьонноро эккирэппит быһыылара биллибэт, ол да буоллар билигин аҕай эппит тыллара сүрэ, кэбэ кини өйүттэн ааспат арахпат. Арай били Быкы үрэх төрдүгэр олохтоох Лампа бухатыыр дьиэтин таһыгар тиийэн кээлтэ, Лампа аалай маҥаас ата ыҥыырданан сэргэтигэр бааллан тэлэкэччийэ турар эбит. Маны көрөөт Маһарах сэргэҕэ сулбу сүүрдэн тиийэн атыттан түһэ эккирээн атын тэһииниттэн сэргэ мууһугар муоһугар иилэ быраҕан баран Лампа бухатыыр атын сүөрэ тардан ылан үрдүгэр олоро түстэ уонна ат үрдүнэн бастыҥ түннүгүн анныгар тиийэн хаһыытаан дуораһытта: «Тойон убайым, Лампа бухатыыр, мин Маһарах кэлэн өлөр тыын көмүскэлиттэн аккын илдьэ бардым, бу наахарар Наахаралар өлөрөөрү гыммыттарыттан куотан иһэбин, аппын атаҕастаан уоран-талаан бардаҕа диир буолаайаҕын, киэҥ көхсүм кыараан, уһун санаам муҥурданан иһэбин. Бу уһуктаахтан оттохпуна, түрбүөннээхтэн төлөрүйдэхпинэ, кэнэҕэс үтүөтүн-өҥөтүн бороустуом, тойон убайым кыыһырыма диэн баран, дьиэлээх киһи тугу харда этэрин истибэккэ дойдутун диэки ойуппутунан барда. Оо, дьэ кини ата диэн баара дуо, уонунан ордук суһал айаннаах ат эбит, аҕыйахтык айаннаан Арыылаахха дьиэтигэр тиийэн кэллэ. Сэргэтин төрдүгэр тиийэн кэлэрин кытта инилэрэ уолаттар кээлтэр эбит тахсан убайдарын сэргэ төрдүгэр көрүстүлэр уонна кини куттаммыт быһыытын билэн куттаннылар быһыылаах. Маһарах уолаттарын көрөн үөрбүт, арыый санаата чэпчээбит, атыттан түһэ-түһэ, «Дьэ нохолоор, ыалларбыт наахаралар албыннаан ыһыахха ыҥыран баран өлөрө сыһан ыыттылар диэтэ, итинтэн салгыы туох быһыы буолтун сиһилии кэпсээн биэрдэ. Маны истэн кэргэттэрэ бары бэркэ соһуйдулар, куттаннылар. Били баҕадьыга сылдьыбыт уолаттар уонна дьахтар даҕаны Бөдьөкөнү кытта иирсибиттэрин тойонноругар да, атын даҕаны уолаттарга кэпсээбэтэх эбиттэр, эгэ билигин кэпсиэхтэрэ дуо кэпсээбэттэр. Туохтан ыаллара өстүйбүттэрин иирсээн тэрийбит дьон сэрэйдилэр, оттон атыттар буоллаҕына тугу да билбэттэр. Маһарах эттэ: «Нохолоор, Арай үрэххэ күрээн онно тахсан хорҕойон көрүөҕүҥ, манна олорон сэриилэһэн тулуйуохпут суоҕа. Баҕар тулуйар да эбит буоллахпытына, Дыгын Боотур ийэтин ууһун кытта иирсэн баран хайдах бу орто дойдуга олоруохпутуй? Маны истэн тиэтэйбит Чохунай Дохсун уонна Өргөлөй Бэргэн төрүт сөбүлээбэт эбиттэр урукку өттүгэр убайдарыгар утары тыл көрдөрбөт этилэр да билигин бу туһугар санааларын эттилэр. Оччо соруммут дьонтон ханна баран куотуллуой уонна дыгыннаан дыгыннаннынар да хайаатыннар биһиги кинилэргэ сөп доҕор буолуохпут, онон убайбыт бу тылынан күһэйимэ, биһиги сэриилэһэр санаалаахпыт. Оо, эчи биллээппин, биһи тулуйуохпут эрэ дии санаабаппын, тохтоон толкуйдана түһэн баран, чэ, ол эрээри аан ийэ дойдуттан туораан тэскилээн биэрэр абата бэрт, чэ, сэпкитин-сэбиргэлгитин оҥосто тардыҥ, билигин кэлэллэрэ буолуо диэн Маһарах диэтэ Маһарах. Уолаттар убайдара кинилэр баҕаларын хаайбатаҕар үөрэн бары өлөр тиэтэлинэн охторун батыйаларын буруустуу сыал ыта бардылар сүүнэ киэҥ толоон уҥуор төҥүргэскэ тимир иҥэһэни кэтэрдэн ол ньуурун ох саанан ытыалаабыттара. Өргөлөй Бэргэн уонна Өргөлөй Бэргэн икки Боллох икки хас ыттахтарын аайы табаллар уоннааҕылар бары сыыһа-халты түһэрэллэр. Маны көрөн кыра быраата ытааччы буолтуттан Маһарах эмиэ үөрдэ. Сэрии харабылын хайыы-үйэҕэ туруордулар уонна тойонноро Маһарах этиитинэн бу түүн мас өнүкүй ойууну кыырдаран биир тараах күрдьүгэс кунан оҕуһу өлөрөн сэрии сэбин хааннаатылар, ойуун кыыра туран көрүүлэнэн эттэ: «Сарсыҥҥы махтааттаах маҥан күн кылбайа тахсан уоттана ойон эрдэҕинэ биһиги эппитигэр элиэтээччи, хааммытыгар хараҕарааччы өстөөх биис ууһа кэлэллэр. Онно бастакы киһи туоһахталаах сирэйдээх, чуккулаах атахтаах, чоккуруос харахтаах тураҕас аты миинэн кэлиэ. Ол ат өрүкүйэр көҕүлүн үрдүгэр илбис кыыһа иирээн мэнэгэй оһол кыыһа обот соллом олорон кэлиэ. Ону эрэттэр эрэ буолларгыт ол ат туоһахтатын маҥнайгы ытыыга таптаргыт эрэ биһиги өрөгөйбүт үрдүөҕэ. Биһиги соргубут сонуоҕа. Оттон ону сыыстаххытына үрүҥ күл үрдүбүтүнэн өрөкүйүө, маҥан кумах баспытынан тибиэҕэ. Ойууннара кыыран бүтэн бу түүн дьиэлэрин дьөлүтэ сынньан, чуолҕан оҥостон кэтээн олоортор. Сарсыарда ойууннара эппитин курдук күн уоттана ойон эрдэҕинэ ырыа-тойук ат туйаҕын тыаһа бэрт буолан барда. Бэтэрээ бөтүҥнэр чуолҕаннарынан кэтээн олордохторуна төһө эмэ аттаах сэрии халҕаһа курдук анньан көстүбүт. Били ойуун эппитин курдук дьүһүннээх аты миинэн сиэннэрэ Бөдьөкө бастаан баран ыллаан-туойан кэҕитэн-чоҕутан иһэр эбит. Ону көрөн Өргөлөй Бэргэн биир талыы оҕун ылан төбөтүгэр үстэ силлээн баран анаабыллаах кыҥаан ытан саайбыт. Сыыһыах киһи буолуо дуо, аты ураанньыгын үөһээ өттүнэн туоһахтатын хаба ортотунан түһэрэн кэтэҕин олоҕунан мүлчү көтүтэн ыҥыыр бүргэтин тосту көтүтэн сиэннэрин бөдьөкөнү хабаҕынан түһэрэн сымыытынан мүлчү ойутан таһаарда. Аттаах киһи өлөн түһэрин кытта ону көрөн дьиэ иһинээҕи дьон уруй-айхал хаһыытастылар, наахаралар хаһыы-ыһыы бөҕөнү түһэрбитинэн аттан сулбу устунан түһэн баран саамай бэртэрэ табыллан дьиэ диэки утары сүүрбүтүнэн бардылар. Дьиэтээҕи дьон чуолҕанынан ытан куһуйдулар да наахаралар халҕан тимирдэринэн харыларын таһыгар оҕу түһэрэр куйах тимир тоһуйан харыларын таһынан оҕу охсон кэбиһэ-кэбиһэ сырсан киирэн чуолҕаны бүөлүү биэрдилэр уонна дьиэ түөрт түннүгэр түөрт тууспан уоту оттон кэбистилэр. Дьиэ иһинээҕи дьон ханна барыахтарай, арай иннилэригэр киирдилэр, дьиэлэрин уот сиэн куугунатар сотору буолан баран иин иһэ ыыс-быдаан буруо буолан тумнастан өлөллөрүгэр тиийэллэр. Ииннэрин айаҕын уот сиэн бачыгыратан кэллэҕин аайы били биэс-алта сири иһиттээх кымыстарын кымыстарынан ыһыахтаан умуруораллар. Оттон бэйэлэрэ олус ыксаатахтарына били биэлэрин хаһатын хайыта бысталаан сирэйдэригэр саба тутталлар, оччоҕо арыый кэҥииллэр. Бу туран истибиттэрэ дьиэлэрин таһын диэки сүгэ тыаһыыр. Бу умайан эрэр дьиэ бэйэтэ даҕаны ханнык эрэ бүтэй маһын курдук маһынан оҥоһуллубут отуу курдук дьиэ этэ. Таһынааҕы дьон дьиэни туора-маары улахан тииттэри түһэртээтилэр. Бу тииттэр түһэллэрин кытта дьиэ иһигэр хаайтарбыт төлөн өрө көтөн унаарыйда. Ииҥҥэ турар дьон дьэ арыый дьэгдьийбитинэн бардылар. Били дьиэни туора түһэ сытар тиитинэн талаһаларынан киһи тыаһа үрдүлэригэр сырдырҕаан кэлэн баран элэк гынар саҥата «Хаарыан ыалларбыт өлөн үрдүлэринэн үрүҥ күл өрүкүйдэ ини ыый-ыый хата куһаҕаммыт диэн кырдьыгынан эттэххэ Бөдьөкө өлбүтэ баар, ыалларым барахсаттар ыый-ыый диэн ытаабыта буола-буола оонньуу турда. Иин айаҕын уот эмти сиэбитинэн көөртөрө бу кинилэр үрдүлэригэр кэлэн ахтата көстөн турар эбит. Кыра ытааччы Боллох ахтатын кыҥаан иин иһиттэн ытан саайарын кытта киһи өлөн тыаһа тыаһа күлгэ пүс гына түстэ да үрдүнэн күл өрүкүс гынан хаалла. Таһырдьа туран дьон саҥалар уо бу үлүгэрэ аны дьоммут абааһылара биир киһибитин сиэтэ. Чэ барыаҕыҥ, маннык абааһылаах сиргэ өр туран баратыахпыт дуо диэн хамаандалыыр саҥа иһилиннэ. Ол кэнниттэн ат туйаҕын тыаһа тигинии турда, бөтүҥнэр иинтэн мүччү ыстанан тахсан дьөрбө оҕу далбаатыы-далбаатыы ириэнэх суолгутун ирдиэхпит, уһун суолгутун чуҥнуохпут, бэйикэй, бэйикэй, кыай, кыый-хаай диэн хаһыытаһа хааллылар. Наахаралар толоон уҥуор тахсан били саҥаны истэн кэннилэрин хайыһан көөттөрө умайбыт дьиэ таһыгар дьон хаһытыы-хаһытыы адаарыҥнаһа тураллар эбит. Чахчы абааһыга холуйан улаханнык куттанан ат муҥун муҥ кыраайынан тэптэрэн хаалбыттар. Ол курдук абааһыттан куттанан уйулҕалара ыстанан наахаралар оҕолорун дьахтардарын хаалларбыт сирдэригэр Хотуйа үрэх төрдүгэр тиийдилэр. Ол тиийэн баран сэриини дьаһайар кырдьаҕастара манна хонон барыаҕын диэтэ. Маны истэн икки ойууннаахтарыттан эдэрэ эттэ: Былыр саҥардыы кыыран-кутуран сылдьаммын бу сиргэ киһи сототун синньигэһинэн кэһиллэр кыа хааны көөртүм уонна билигин даҕаны куһаҕан битим тардар, онон манна хонуохха сатаммат, арыый ааһа түһэн хонуох баар диэн. Маны сөбүлээминэ кырдьаҕас ойуун эн саҥа мин кыыран-кутуран сылдьыбытым да ол усталаах туоратыгар туох да куһаҕаны көрбөтөх сирим уонна билигин даҕаны үчүгэйтэн уратыны тугу да билбэппин. Үөдэн олус билээҕим сиэн киһиттэн төһө эрэ ордук ойуун буолан диэтэ, ону истэн кырдьаҕастар бары эдэр ойууну сэмэлээтилэр. Аны кэлэн өлбүт дьонтон куттанан саһан хоно сылдьыахпыт дуо, бу эрэйдээх куттаҕас да эбит диэн уһугар тиийэн күлүү гынан бардылар. Ойуун бэйэтин көрүүтүн чиҥэтэн мөккүөр туруорда. Ону истэн сэрии тойоно кыыһыран ыҕарыйда: «Тугу мээнэ мөккүһэ тураҕын үөдэн, ханнык аанньа ойууҥҥа диэри барыаҥ буоллар бэйэҥ бар» Эдэр ойуун онон дьонуттан кыыһыран, өһүргэнэн, оҕолорун ойоҕун ыҥыртаан дьонуттан арахсан сискэ туораан тахсан хонно. Онтон уратылара, уратылара сиргэ уот оттон дэлби түптэлэнэн онно хоннулар. Били бөтүҥнэр өстөөхтөрө тэскилээн хаалтарын кэннэ бары маннык сүрдээх өлүүттэн ордон хаалбыттарыгар үөрбүт-көппүт курдук сүөһү өлөрөн сиэн-аһаан ол түүнү мэлдьи быһа били мас өнүкүй ойууну кыырдаран биир түөрт атаҕа хатыҥ тоһоҕотун курдук баһырҕастаах атахтаах маҥаас тиҥэһэ оҕуһу өлөрөн Илбис кыыһыгар бэлэх бэрдэрдилэр. Бары дьүүлүнэн Илбис абааһыны тиэтэйбиккэ иҥэттэрдилэр. Мас өнүкүй ойуун аҕалан Илбис абааһыны тиэтэйбиккэ иҥэрэрин кытта тиэтэйбит өрө мөхсөн битийбэхтээтэ, иирбит курдук буолла, туох да сэбэ-сэбиргэлэ таҥаһа-саба суох мүлчү туттаран таҕыста да, наахаралар диэки сүүрэн тэбэ турда. Ол да баран иһэн өстөөхтөрүн үөҕэрин кубулуппат хаһыытыы-ыһыытыы иһэр. Бөтүҥнэр били тиэтэйбиттэрэ туох да сэбэ суох барбытын көрөн ыксаан нэһиилэ сэптэрин-сэбиргэллэрин ылаат ат үрдүгэр түһэн киһилэрин эккирэттилэр, өтөр-наар киһилэрэ ситтэрбэтэ дьэ куоттардахтарына өлүү ээ, киһилэрэ туох да сэбэ суох өстөөхтөрүгэр тиийэн биэрэрэ баар. Ону харыстыахтара дуо, туох ат муҥ кыраайынан эккирэтэн өстөөхтөрө чугаһыар диэри сиппэтилэр, маһарах кыыһыран хара ыттар баар эрэ үрүҥ тыыммытын толуйар киһибитигэр абааһы иҥэрбиппитин билэ-билэҕит, сэрэнэн туппакка куоттаран кэбистэххит, чэй тардыҥ, аты харыстаамаҥ, хаамтарбахтааҥ диэтэ. Өстөөхтөрө хоно сытар сирдэриттэн икки биэрэстэ бэттээх Хохтуйа үрэх аттыгар Сэргэлээх диэн сиргэ ситэн ыллылар. Тиэтэйбиттэрэ өстөөхтөрүн үөхпүт тылын хаһыытын, ыһыытын тохтоппотох, бу сүүрэн илгистэн эрэр эбит. Аттаахтар көрөөт ситэн тиийэн ат үрдүнэн оҕуур быраҕан баран тииккэ эрийэ таппыттар, киһилэрэ тиити үрүҥ аһыгар диэри хатырыгын быһа түһэн баран онно өрө мөҕө турбут. Иирбит киһини тутан сылгы курдук умса баттаан туран куйах кэтэппиттэрэ уонна боруобалаатахпыт диэн муос оноҕоһунан үс өттүттэн ытан кууһурҕаппыттар. Тиэтэйбит бу оҕу бэйэтигэр чугаһаппатах икки харытын маһынан тоһута охсо турбут. Маһарах «Оо, оҕом, дьэ, силигэ ситтэ, күөнү кытта көрсүөр, хааны кытта харсыа сөп буолла, дьэ тугу көрөн тураҕыт, ыытан кэбиһиҥ» диэбит. Киһилэрин сэрэниин-сэрэнэн кэлэн төлө тардан кэбиспиттэр, тиэтэйбит уруккутунааҕар ордук илбиһирэн хаһыытаан ойо турда, бу Сэргэлээхтэн икки биэрэстэ Хотун Булгунньах диэн сиргэ тиийбитэ өстөөхтөр бу хоно сыталлар эбит. Хайыы үйэ хайыы үйэҕэ өстөөхпүтүн өлөөппүт диэн күө налах харабыла эҥинэ суох утуйа сытар дьоҥҥо тиэтэйбит кэллэ да туох да бокуойа суох өлөртөөбүтүнэн барда. Наахаралар туран куттанан уолуйан сэптэрин ылбакка мээнэ онно-манна сырыстылар, ону эккирэтэ сылдьан өлөртөөн кэбистэ. Арай наахаралартан үс киһи куотан киирэн Амма уутугар түспүттэрин эккирэтэн киирэннэр бөтүҥнэр бары ытыалаан кэбиспиттэр. Икки аҕам биир этэр барыта үһүөйэх дьахтары ордордулар уонна оҕолору-уруулары өлөртөөбүттэр. Үс тутуллубут дьахтары аҕалан баран сэттэ уол кэлэн кэккэлэһэ турдулар уонна дьэ эрэ өлүөххүт өлүөххүтүн баҕарбат буоллаххытына бэйэҕит талан биһигиттэн эрдэ булан ылыҥ ону буолбат буоллаххытына сибилигин үрүҥ күнтэн сүтэрдибит диэн Маһарах эттэ. Суох хайаҕытыгар да барбаппыт өлөртөөҥ, үтүөлэрбит кэнниттэн ол дойдуга барыахпыт диэтилэр икки кырдьаҕас дьахтар. Инньэ дииллэрин кытта батыйанан бастарын баһыта сынньан кэбистилэр уонна эдэр дьахтартан ыйыттылар, онуоха эдэр дьахтар ытамньыйан баран манна барыам диэн Маһараҕы ыйда. Тоҕо ойохтоох киһиэхэ бараҕын диэн боруок суох буолла, сөбүлээтилэр, онон Маһарах икки ойохтоммут, өстөөхтөрүн өлөрбүт, саастаахтарын дьакыйбыт дьон быһыытынан дьэ нам-нум буолан бу өлбүт дьон баайдарын туһунан сүбэ тэрийбиттэр. Сэптэрин сэп гынан, баайдарын баай оҥостон бу сиргэ кэлэн олохсуйар сөп диэн тыл буолла. Онон бу дьон сүөһүлэриттэн уон толуу сылгы, уон толуу ынах сүөһүнү үүрэн дойдулаабыттар, тиэтэйбиттэрэ дьэ уоскуйбут. Бу 20 сүөһүлэрин кытта Лампа атын аҕалан Лампаҕа биэртэр, Наахаралар өлбүттэрин Лампа да сирбэт эбит. Дьэ, атастарын бөрө Бөтүҥ ыччаттара үтүө дьон үөскээн бу наахаралары олус туттуммуттарын, наһаа барбыттарын сарбыйдаххыт диэтэ. Бөтүҥнэр Арыылаахха дойдуларыгар кэлэн өстөөхтөрүн өлөрбүттэрин туһугар үөрэн малааһыннаатылар, онтон сотору наахаралар олохторугар көһөн кэлэн аны бу Хотуйа төрдүгэр олохсуйбуттар, наахаралар баайдарын сүөһүлэрин барытын баай сүөһү оҥостубуттар. Дьэ били Наахара эдэр ойууна дьонноро өлбүттэрин билэн, күрээн ийэтин ууһун улуу тойонугар Дыгын Боотурга тиийбит. Эн бэйэҥ, эн ийэҥ ууһа, Амма үрэххэ Хотуйа диэн үрэх төрдүгэр олорбуппутун 105 уончака киһини ыалларбыт Бөрө Бөтүҥ уолаттара сэттэ ини-бии дьон баара дьон баара кырган кэбистилэр. Арай мин бу кэргэттэрбин илдьэ доҕотторбуттан туораан тыаҕа хоммут буолан кэллим. Дьэ биһиги кырдьаҕастарбыт эйигин үрүҥ тыыммытын өрөһүйэр киһилээхпит диэн эрэнэр этилэр, онон мин эйиэхэ тойоммор дьүүллэтэ кэллим диэтэ. Ону истэн Дыгын бу бөрө бөтүҥ уолаттара ыттар атаҕастаатахтарын дьэ төһө күүстээх бухатыырдар баалларый диэн ыйытта. Онно ойуун тиэтэйбит диэн наһаа күүстээх бухатыыр киһи кыайталаата, бу бухатыыр олус аатыран эрэр. Ол тиэтэйбит сүрдээх бухатыыры кэпсииллэр, онон билигин миэхэ тутуһар киһи суох, арай кыра уол улаа тарын күүтэргэ тиийэбит, биир күүстээх буолуо диэн уорбалыыр уолум ньулдьаҕайа бэрт, арай аҕыс-сэттэ сылынан мөккүһүөр сөп диэтэ. Ону утары билигин буоллун диэн ким мөккүһүөй, ол курдук хаалла уонна ойууну онуоха диэри манна олор диэтэ. Бөтүҥнэр төһө да өстөөҕү өлөрдүбүт диэбиттэрин иһин, аны биир суол алдьархай ааҥнаары турар, ону эмиэ бөтүҥнэр билбэттэр. Арай баайдарыгар баай эбиллэн, кэргэннэригэр киһи эбиллэн муҥутаан олороллор, Наахаралартан Маһарахха ойох кэлбит дьахтар кэлин биир сыл буолан баран уол оҕону төрөттө. Илин атах эбирэ, кэлин атах кэбирэ суох олордулар, Киэҥ Амма үрэххэ кинилэртэн ураты баай, тот ыал суох буолла. Маһарах иккис ойоҕо мин аймахтарбын өлөртөөн баран миигин күүстэринэн ылбыттара диэн курутуйар быһыыта суох, кэнники кэргэннэһэн дөксө дьиэ баһылык хотун дьахтара буолбут. Бөтүҥнэр бастаан утаа икки хас сылга диэри Дыгынтан сэрэнэн куттанан көрөн баран, кэнники умнан-тэмнэн кээстэр. Кыргыспыттара аҕыс сыл ааспытын кэннэ Маһарах иккис ойоҕуттан төрөппүт уол оҕото сэттэлээх уол оҕо буолла. Бу оҕо көҕөртөн, көрөртөн кэрэ үчүгэй дьүһүннээх, бэрт диэн эргэнэх, күүстээх-уохтаах оҕо буолан улаатан истэ. Бүтүн Бөтүҥ ийэтин ууһугар соҕотох оҕо буолан мааныта да бэрт. Хааннаах сирин аҕыс сыла туолан Ааһан эрдэҕинэ, күһүөрү сайын соһуччу туох да биллибэккэ туран, бөтүҥнэри аттаах сэрии кэлэн төгүрүйэн баран, «Биһиги Дыгын сэриитэ кэллибит» диэн хаһыытыыллар. Бөтүҥнэр эмиэ дьиэҕэ хааллан хааллылар, уруккуттан сэрэнэн дьиэлэрин төгүрүк өттө барыта чуолҕаннаах эбит. Дьиэҕэ хааллыбыт дьон ытыалаһарга бэлэмнэммиттэр, бу төгүрүйэн туран таһынааҕы Дыгын сэриитэ этэллэр эбит: «Наахара кыыһыттан төрөөбүт сиэммитин аҕалыҥ, оччоҕо эйэ-дэмнээхтик төннүөхпүт, оттон ону биэрбэтэххитинэ күрэстэһиэхпит». Маны истэн баран дьиэ иһинээҕи дьоҥҥо улахан сүбэ буолбут. Бу оҕону өлөрүөхтэрэ суох, онон биэриэххэ. Биир оҕо тыынын тыыннанан бары өлүөхпүт дуо? Ол дьэ илдьэн бүтүн ийэлэрин ууһуттан толук туттан киһи гынаары этэр буоллахтара дии диэтилэр. Маныаха арай Өргөлөй Бэргэн сөбүлээбэт. Хаарыан оҕобуттан көрөн туран тыыннаахпытыгар биэрэрбит сатаммат, биһиги даҕаны төрүөх буолбут хат дьахталлар буолбатахпыт, бүгүн бэҕэһээ төрөөбүт уоһахтаах уу ньирэй оҕолор да буолбатахпыт, хааннаах сэриини кытта харсан хатаммыт биллибит сэрии дьонобут уонна кинилэргэ оҕо бэлэх биэрээри гынаҕыт дуо, мин сөбүлээбэппин диэн тылласта. Кини айаарарын бары сөбүлээбэтилэр. Маһарах оҕону тутан ылан таһырдьа анньан биэрэн өстөөхтөрүгэр ааттаһан үтүө кынаттарым уҕарыйыҥ, үүттээҕэр үчүгэйдик, сыатааҕар сымнаҕастык аттаныҥ диэн дьиэ иһиттэн ордоотоото. Куттаммыт оҕо дьиэ иһиттэн ытаабытынан толоону быһа сүүрдэ, Дыгын сэрииһиттэрэ оҕону эккирэтэн толоон уҥуор ситэн, борбуйун иҥиирин батыйанан быһа быраҕан ылан өлөрөн хол-хол буут-буут араартаан үҥүү төбөтүгэр иилэн дьиэҕэ сырсан кэлэн чуолҕан үүтүнэн дьиэҕэ симмиттэр. Ол симэ турдахтарына Өргөлөй Бэргэн хабдьыгырыы түһэн баран чуолҕан үүтүнэн ытан саайбыт. Ол ытарыгар үҥүүгэ түбэһиннэрэн үҥүү өрүүтүн хайа ытан таһаарбыт. Ону көрөөт Дыгын сэриитэ олус куттаммыттар. Бу киһи туох ааттааҕа тулутуой куйахпыт куйах буолуо суох, өлөртүүһү, кэбис куотуоҕун диэн сэрии боотура хамаандалаабыт. Онтон бокуойа суох аттарын үрдүгэр түһэн куоппуттар. Куоппут сэрии бэрт өлөр тиэтэлинэн аҕыйах күн айаннаан тойонноругар Дыгыҥҥа киирэн кээлтэр Дыгын дьонун көрөн хайа, хорсуттарыам, хайдах сырыыны сырыттыгыт, бөрө бөтүҥ бөтөстөрүн халыҥ тириилэрин хайыттыгыт дуо, хараҥа хааннарын тохтугут дуо, хатан бүлтэстэрин кумалаатыгыт дуо диэн ыйытта. Суох тойоммут, арыычча кыл тыыммытынан тэскилэтэн кэллибит, биир үҥүүнү бу хайа ытан кэбиспитилэр, өлөрсүөхпүт суоҕа буоллар сиэммит оҕону аҕалыҥ диэн бастаан албыннаан оҕолорун өлөрөн, онон түөс хааннаан түһэх суунан кэллибит диэтэ сэрии боотура уонна били хайдыбыт үҥүүлэрин көрдөрдүлэр. Ону көрөн баран Дыгын кубарыйан хаана дьэбидис гына түһэн баран, туох ааттаах киһи истибэтэ бухатыырдара үөскээбит буоллахтарай? Былыр мин күөгэйэр күммэр оҕунан ытан тимири бачча алдьаппат этим. Былыргы миигиннээҕэр ордук бухатыырдар үөскээбиттэрэ эбит ээ. Сымыйанан оҕону өлөрөн өс төрдүн дириҥэттэххит, олорбуппут бачча буолбут эбит буоллаҕа, арай киһи ыытан ыҥыттаран ааттыахха сөп. Мантан сотору соҕус Бөтүҥнэргэ киирэн тубустуннар диэн киһи ыытта. Бөтүҥнэр оҕолорун өлөртөрөн кыһыы-аба бөҕөнү көрөн сэриилэһэ, Дыгыҥҥа киирээри олордохторуна биир аттаах киһи кэлэн бүтүн толоон уҥуортан атын тоҕоноҕор иилэн баран быһа бокулуоннаан сөһүргэһинэн хааман кэллэ, ол аата көрдөспүт быһыыта үһү. Бу киһини тутан киллэрэн наадатын уонна хантан кээлтэн ыйытан көттөрө Дыгынтан кэлбит илдьитин эттэ. Биһиги тойоммут Дыгын Боотур аймахтарын аһыйбычча сэрии ыытан эһигини атаҕастаппыт үһү, ону киирэн маанылатан тупсан тапсыаххыт үһү диэн көрдөһөр. Бөтүҥнэр бу киһини үс хонукка маанылаан хоннорон баран киириэх буолан догубуордаһан атааран кэбистилэр. Ол да буоллар Дыгын кырдьык маанылаары ыҥырдаҕа диэн итэҕэйбэт этилэр. Ол иһин киниэхэ быһа тиийбэккэ, билиҥҥи Бороҕон улууһун сиригэр Бэрт Хара диэн ааттаах бухатыыр киһи олороругар үс баайтаһын биэни сиэтэн баартар. Онон ол киһини ааттаһан бэйэлэригэр сыһыары тардан, өлөр-хаалар күннэригэр көмө оҥостор санаалаах этилэр. Бу киһини урут сураҕын бэрт дьадаҥы, балыктаан, соҕотох бэйэтин ииттэн олорор киһи диэн истэр эбиттэр. Онон киниэхэ бу да наада буолуо диэххэ айылаах үс биэ кэһиилээх баартара уонна былыыр-былыр хас эмэ үйэтитээҕи төрүт түөһүстэхтэринэ уруулуу этилэр, онон бастаан Бороҕон сиригэр бардылар. Хас да хонукка айаннаан Бэрт Хара дьиэтигэр тиийбиттэр арай биир эмээххин олорор уонна туох да суох эмээхсини кытта кэпсэтэн көттөрө Бэрт Хара ийэтэ эбит. Бу олорон тиэтэйбит тахсан дьиэ таһыгар көттө кураахтаах ох саа чаампы баҕанатыгар ыйанан турар. Ону ылан анаабыллаан көттө бэйэтин саатын курдук ылбаххайдык тарпат күүһүн былдьатан аҥаатар эбит. Онтон кини миигиннээҕэр ордук бухатыыр эбит диэн санаата ол көрө турдаҕына намыһах бэс бэрдьигэс ойууру үрдүнэн ухала саҕа мас тымтай лэҥкэҥнээн көһүннэ. Ону өйдөөн көртө хардаҕас тымтайы сүкпүт киһи иһэр эбит. Туох дьоно кэллэхтэрэй диэх курдук бэркэ сэрэнэ быһыыланан кэллэ, ону тиэтэйбит көрбүтэ хара бэрт хара кинилэрдээҕэр ордук Үскэллээх, сүүнэ киэптээх киһи эбит. Бөтүҥнэр туран хаан урууларын Бөтүҥнэр эйигин кытта билсэ-көрсө кэлэн олоробут, үс байтаһын биэ кэһиилээхпит диэн үҥэ-сүктэ олордулар. Бэрт Хара Бөтүҥнэр сурахтарын эмиэ истэр эбит, онон бэркэ үөрэ-көтө көрүстэ, Дьөксө онтон кэнники билсэн кэпсэтэн төрүттэрин түөспүттэрэ уруулуу буолан таҕыстылар. Кырдьык даҕаны дьадаҥы киһи эбит, балыгы астаан буһарынар, баар баай биир баайтаһын биэтин өлөрөн хоноһолорун аһатан-сиэтэн хоннордо. Сарсыҥҥытыгар туран эмиэ аһаан-сиэн баран Маһарах эттэ: «Эн үтүө ааккар ити биир бырааппын тэтиэнэххэ холуур буолан оонньотон боруобалаан көрөөрү аҕалбытым. Дьэ, этиэххин эттэҕим буолан баран, мин илии-атах оонньуутун оонньуур киһи этим да бултуур баҕатыгар хара тыаҕа хаамыым салыннарбыт хаамыы салыннарбыт киһитэбин. Чэ, ол да буоллар батан кэбиһиэм дуо, эдэр быраатым хайдах киһитин билэ таарыйа тустаан көрүөм буоллаҕа. Бу бырааппын тиэтэйбити үчүгэй бөҕө киһи үөскээн эрэр диэн кэпсииллэрэ, онон миигин тулутуо суоҕа ээ. Бары тахсан дьиэ таһыгар киэҥ тулаһаҕа төбүрүөннүү олорон Бэрт Хара икки тиэтэйбит иккини сыгынньахтаатылар, сыгынньахтаан бүтэн баран туран тулаһа икки өттүгэр турбуттара Бэрт Хара киэбэ талата кутан оҥорбут курдук, тиэтэйбиттэн хайаан да ордук эбит. Турбахтыы түһэн баран тулаһа икки өттүттэн ньилбэктэрин тайанан күрдьүөттэспит курдук хаамсан көрөн баран, Бэрт Хара бокуойа суох өттүккэ саайда, ол саайбытыгар тиэтэйбит өттүгэр кыалык баайар ат үүнүн тиэрбэһин саҕа тиэрбэс тимир баарыгар түбэһиннэрэн ньолбоччу охсон кэбистэ. Тиэтэйбит буоллаҕына, салыҥнаах балык курдук аһаран биэрэ-биэрэ 10 сыл суол албаһынан быраҕан имитэн барда. Күүһүнэн Бэрт Хара чахчы кыайа тутар эбит буолан баран тиэтэйбит халбархайынан Бэрт Хараны тарбаҕын төбөтүнэн сири таарыйтарда. Онон охторбут ааты тиэтэйбит ылла. Бэрт Хара тахсан таҥаһын таҥна олорон, «Дьэ, быраатым, кырдьык даҕаны күөнү кытта көрсүүһү, хааны кытта харсыыһы» диэн хайҕаата. Онтон кылыы буолла, Бэрт Хара кылыынан кыайталаата, сыал ыттылар, онно сыалы ыраахтан табалларынан барыларыттан Өргөлөй Бэргэн икки Бэрт Хара икки ортулар. Оонньуу уурайбытын кэннэ Бэрт Хараҕа Маһарах үҥэн-сүктэн туран көрдөстө: «Дыгын ыҥырыытыгар баран иһэбит, биһиги икки ардыбытыгар улахан өс баар, ол быһыытынан куттанабыт, онно доҕор буол. Эһиги көрдөһүүгүтүн хаалларыам дуо, барыам буолан баран өлөр өстөөхпүн, онон дьиэтигэр киириэм суоҕа, арай тыанан сылдьан доҕор буолуом, дэҥ кыргыһыы буоллаҕына киириэм» диэтэ Бэрт Хара. Дьэ ол сүбэнэн бары айаннаан билиҥҥи Нам улууһун сиринэн өрүһү туораан Бөтүҥнэр Дыгыҥҥа тиийэн кэлтэр, Бэрт Хара чугастааҕы тыанан чуҥнаан хаалбыт. Дьэ, Дыгын ыҥырыылаах ыалдьыттарын тэһии туттаран, тэлгэх кэбистэрэн бэрт чиэстээхтик тутан орон аайы эһэ, бөрө тириитэ олбох үрдүгэр олорпут Бөтүҥнэр төһө да дьиэлээх тойон маанылаабытын иһин сэптэрин илиилэриттэн араарбат эбиттэр. Тиэтэйбит батыйатын сиргэ дьөлө анньан баран хараҕатыгар быарынан бигэнэ иҥиэттэ суол аанынааҕы дүлүҥ олох маска олордо. Кэпсэтэн-ипсэтэн баран буруйун билинэн көрдөспүт, киэһэтигэр хас эмэ байтаһын байаманы өлөрөн мүһэ-таһа быһаттаабыттар. Киэһэ эти буһаран хоторон таһааран биир сүүнэ бухатыыр киэптээх киһи мүһэ түөртүү ойоҕосторун аҕалан Бөтүҥнэргэ уурбутун кэннэ «Чэ, кэлэн хоноһолор аһааҥ» диэн Дыгын бэйэтинэн сүгүрүйбүт, Бөтүҥнэр олорон аһаан бардылар. Арай били ааҥҥа олорон «Астаах буоларгыт манна аҕалан кулуҥ» диэбит диэтэ тиэтэйбит. Бии ас түҥэтээччи киһи хара уҥуохтаах эти илдьэн туттарда. Ону тиэтэйбит ылан илин-кэлин этин биирдиитэ быһыта хадьырыйталаан баран били уҥуоҕунан ас түҥэтээччини баска быраҕан саайда. Хары уҥуоҕа кэлэн киһи баһын хайа түһэн киһи өлөн түстэ. Ону билэн Дыгын хаппахчыга хаалла сытар бухатыырдаах эбит, ол бухатыыр хаппахчытын тыаһа өрө тилигирии-тилигирии хачыгыраччы хабырынар эбит. Ону истэн тиэтэйбит батыйатын иҥиэччэтигэр диэри сиргэ батары анньа-анньа, хабырына-хабырына эмиэ биир муҥ буолбут. Дьиэлээх тойон Дыгын Боотур Дабдык дьалаҕай тохтооҥ, болҕойуҥ диэн алҕаталаабыт. Бөтүҥнэр эмиэ тиэтэйбиттэрин алҕаабыттар, онон икки бухатыыры бэрт көрдөһүүнэн тохтоттулар. Киэһэтигэр тахсан Тахсан киирэ сырыттахтарына биир киһи хоноһолорго аан аһан биэрдэ уонна тиэтэйбит тахсыан иннинэ ааны сабан кэбистэ. Ол киһини тиэтэйбит батыйатынан анньан ылан баран били бухатыыр сытар хаппахчытыгар илдьэн бырахта. Онно Дыгын хаппахчылаах бухатыыры дөксө маарыҥҥытааҕар ордук чыпчырынар тыаһа иһиллэр. Ол курдук буоларын кытта тиэтэйбит тиийэн хаппахчыны тоҕута кэйдэ. Ону туран Дыгын быар куустан сүгүрүйэн туран көрдөһөн тохтотолоото. Үс хонугу мэлдьи төһө эмэ сүөһүнү өлөрөн, сиэтэн баран, соболоҥноро диэн маанылаан 70 сылгыны биэрдэ уонна бу Наахара ойуунун аны тыытымаҥ, Амма үрэх баһыгар эһигини кытта ыал олордун диэн көрдөстө. Ону бөтүҥнэр сөбүлээтилэр, били сылгыларын үүрэн, эмиэ Бороҕон сиринэн дойдулаабыттар. Эмиэ Бэрт Хараҕа тиийэн, сылгыларын аҥарын биэрэн баран, дойдуларыгар кэлэн олорбуттар. Били Наахара ойууна Амма баһылыгар билиҥҥи Наахара нэһилиэк сиригэр олорбут. Бөтүҥнэр итинтэн кэнники бэйэлэрин үйэлэригэр кыргыһыыта суох бэрт үчүгэйдик олорбуттар үһү. Кинилэртэн Бөтүҥ, Кэнньэ, Ураанай диэн Амма улууһун нэһилиэктэрэ уһаабыттар. Били ойуунтан Илин Хаҥалас улууһун Наахара нэһилиэктэрэ үөскээбиттэрэ үһү. 1928 сыл.